Dans l'ombre étroite de la nef, où les cierges vacillaient comme des cœurs affolés, Elina prononça les mots qui firent trembler les piliers de pierre: Dieu n'est pas dans la loi, mais dans l'amour qui ose défier les chaînes. Un silence de mort s'abattit sur l'assemblée, brisé seulement par le craquement d'une porte qui s'ouvrit au fond de l'église, laissant entrer un rayon de soleil andalou trop cru, trop libre. Et là, silhouette élancée contre la lumière, Céline apparut, son regard vert perçant l'âme d'Elina comme une lame de pardon ou de condamnation. La chaleur de l'été andalou s'infiltrait par les vitraux brisés de l'église Saint-Sébastien, un sanctuaire modeste niché dans les ruelles tortueuses de Triana. Ce quartier sévillan où le flamenco pleure et rit au rythme des guitares effilées. Elina de la Cruz, à peine 28 ans, se tenait droite comme une olive sur sa branche, face à une congrégation de visages burinés par le soleil et la foi. Ses cheveux noirs, noués en un chignon austère, encadraient un visage où la douceur des yeux bruns contrastait avec la fermeté de la bouche. Héritage d'une lignée de prêtres et de nonnes qui avaient façonné Séville depuis les rois catholiques. Elle n'était pas née pour le sacerdoce, les femmes n'y étaient pas admises dans l'église orthodoxe. Mais dans cette petite communauté protestante, vestige d'une réforme oubliée, Elina avait gravi les marches de l'autel par la force de sa conviction. Sa voix claire comme un ruisseau de la Sierra Nevada lavant les péchés des âmes égarées. Mes frères, mes sœurs, avait-elle commencé ce dimanche-là? Sa robe noire effleurant les dalles usées. L'amour de Dieu n'est pas un filet jeté sur les brebis égarées, mais un vent qui emporte les voiles de nos hypocrisies. Les murmures approbateurs avaient fusé des bancs. Doña Maria, la veuve aux mains noueuses qui tricotait des châles pour les orphelins, Pedro, le pêcheur au regard hanté par les tempêtes du Guadalquivir, et même le père Ignacio, ce vieux curé catholique voisin qui, malgré les schismes, venait souvent l'écouter en secret, son chapelet glissant entre ses doigts comme un aveu. Elina était leur phare, leur jeune pasteur adoré, celle qui avait guéri les plaies de la communauté après l'inondation de 2022, distribuant non seulement des prières mais des paniers de pain et de vin, rappelant que le Christ avait multiplié les loaves pour les affamés, non pour les saints. Mais sous cette façade de sainteté, Elina portait un secret plus lourd que les cloches de la Giralda. Il s'appelait Céline Moreau, une Française de 30 ans aux cheveux blonds coupés courts, comme un défi au vent du Mistral, et aux yeux verts qui capturaient la lumière des oliveraies provençales. Elles s'étaient rencontrées 2 ans plus tôt, lors d'un congrès écuménique à Grenade, où les minarets mauresques se mêlaient aux croix chrétiennes dans une danse d'harmonie fragile. Céline, artiste peintre errante, venue documenter les fresques de l'Alhambra pour un magazine parisien, avait croisé Elina dans les jardins du Généralif. « Vous peignez la lumière ?» avait dit Elina, fascinée par le chevalet où Céline traçait des ombres azurées sur la toile. « Et vous, ma sœur, vous la prêchez ?» avait répondu Céline avec un sourire en coin, son accent chantant de Marseille effleurant les mots comme une caresse interdite. Ce qui avait commencé par des échanges théologiques, les paraboles de l'amour divin versus les passions humaines, s'était mué en un feu lent, consumant les nuits andalouses. Elle s'aimait en secret, dans la petite maison d'Elina au bord du fleuve, où les volets clos laissaient filtrer les cris des martinets. Céline, avec sa jupe fluide aux motifs gitans et ses colliers de corail, apportait la liberté d'un monde sans dogme. Elina, dans ces moments de doute, y puisait la force de croire que l'amour, même charnel, pouvait être sacré. « Tu es mon miracle ?» murmurait Céline, ses doigts traçant des constellations sur la peau olive d'Elina, sous le clair de lune qui baignait les azulégeaux craquelés. Mais Séville, avec ses fêtes de la Semaine Sainte et ses processions où les pénitents flagellent leur chair pour expier les fautes invisibles, n'était pas une ville pour les amours qui défient les Écritures. Ce dimanche fatidique,
Elina achevait son sermon sur la miséricorde. Citant le Cantique des Cantiques, que ton amour soit plus doux que le vin. Les fidèles, captivés, se levaient pour l'applaudir. Un rituel rare dans cette église aux murs lézardés par le temps. C'est alors que la porte grinça. Et Céline entra. Non pas comme une ombre discrète, mais avec la grâce insolente d'une danseuse de flamenco. Son bouquet de jasmin à la main, un geste qu'Elina lui avait confié aimer. Symbole de pureté dans les jardins de l'Alcazar. Les têtes se tournèrent. D'abord curieuses, puis figées. Céline s'avança dans l'allée centrale, ses sandales claquant doucement sur la pierre, et s'arrêta devant l'autel, tendant les fleurs à Elina. Pour toi, mon amour, dit-elle d'une voix claire, assez forte pour que tous l'entendent. Son français teinté d'espagnol a pris dans les bras l'un de l'autre. Un hoquet collectif traversa l'assemblée. Doña Maria porta la main à sa poitrine. Comme si une lame l'avait transpercée, Pedro se leva à demi. Les poings serrés, et le père Ignacio, depuis son banc du fond, ferma les yeux, murmurant une prière en latin. Elina, pâle comme un linceul, prit le bouquet, ses doigts effleurant ceux de Céline dans un contact électrique. « Qu'est-ce que tu fais » souffla-t-elle. Les yeux emplis de terreur et d'un éclat de joie coupable. Céline, imperturbable, répondit, « Je viens te chercher. » Plus de secrets, Elina. Notre amour n'est pas un péché à cacher. Les mots tombèrent comme des pierres dans un puits. Et le silence explosa en un tumulte de voix, blasphème. Sortez d'ici. Sorcière. La pasteur. Avec une femme? Elina sentit le monde basculer. Elle qui avait prêché l'unité, qui avait uni les familles brisées par la pauvreté et la migration, se voyait soudain comme une traîtresse. Elle repoussa doucement Céline, mais ses yeux trahissaient le mensonge, une supplication muette pour qu'elle reste, qu'elle fuit avec elle vers les collines de l'Alpujarra. La congrégation se leva en masse, certains brandissant des missels comme des boucliers, d'autres pleurant de rage ou de déception. Pedro, le plus virulent, pointa un doigt accusateur, « Tu nous as trompés ?» Elina, ton Dieu est un mensonge si tu couches avec le diable. Les insultes pleuvaient. Un déluge verbal qui noyait les échos des cantiques du matin. Céline, blessée mais fière, se tourna vers la foule, « L'amour n'est pas votre propriété. Elina est à moi. Comme je suis à elle. Et Dieu, s'il existe, nous bénira pour cela. » Elle prit la main d'Elina et l'entraîna vers la sortie. Mais la jeune pasteur se dégagea, le cœur déchiré. « Pas maintenant, Céline. Pas comme ça. Laisse-moi les réparer. » Céline s'arrêta, les larmes perlant à ses cils, et quitta l'église seule, le bouquet abandonné sur les marches comme une offrande refusée. Elina, seule face à ses fidèles, s'agenouilla, implorant pardon pour un péché qu'elle n'avouait pas encore. Les jours suivants furent un tourbillon de rumeurs. Triana, ce barrio où les balcons fleuris cachent des drames ancestraux. Bruissait de chuchotements, « La pasteur est une lesbienne. Elle a importé une Française pour corrompre nos âmes. » Doña Maria, autrefois sa confidente, refusa de lui ouvrir sa porte. Pedro organisa une pétition pour la destituer, signée par la moitié du quartier. Seul le père Ignacio et une poignée de fidèles, une jeune veuve nommée Rosa, qui avait elle-même connu l'exil de l'amour, restèrent loyaux. Elina, cloîtrée dans sa maison, relisait les lettres de Céline, ces missives parfumées aux lavandes qui parlaient de Paris, de la Seine sous la pluie, et de leur première nuit à Grenade.
où le jasmin avait fleuri sur leurs corps enlacés. Céline, hébergée dans une pension près de la cathédrale, peignait frénétiquement des toiles où Elina apparaissait comme une sainte moderne, nimbée de lumière sévillane, mais entourée d'ombres inquisitoriales. « Je ne partirai pas sans toi », écrivit-elle dans une note glissée sous la porte. Mais Elina, dévorée par la culpabilité, hésitait. Était-ce de l'amour? Ou une tentation qui mettait en péril son sacerdoce? Les nuits, elle priait à genoux, sentant le fantôme de Céline contre elle, chaud et vivant, tandis que les cloches de Saint-Sébastien sonnaient l'heure des ombres. Le conflit s'envenima lors de la réunion du conseil paroissial, dans la sacristie aux odeurs d'encens et de cire. Pedro, nommé porte-parole, lut la pétition à voix haute. Elina de la Cruz est indigne de guider nos âmes. Son union impie offense le Seigneur. Les anciens hochèrent la tête, leur barbe grisonnante frémissant de justes courroux. Elina, les mains jointes sur la Bible, répondit d'une voix brisée, « Mes amis, j'ai péché. Oui. Mais l'amour que je porte n'est pas une abomination, c'est la plus pure expression de la création. Le Christ a aimé sans condition, pourquoi pas moi? » Un silence. Puis l'orage, accusation de modernisme, de corruption morale, de trahison envers les traditions qui avaient survécu aux morts et aux dictateurs. Rosa, la veuve au regard clair, prit la parole. Elina nous a sauvés quand l'Église a failli s'effondrer sous les pluies. Elle nous a nourris quand la faim rôdait. Son cœur est pur, même si son corps aime autrement. Mais les voix contraires l'emportèrent. Le père Ignacio, médiateur inattendu, proposa une trêve, donnez-lui une semaine pour se repentir publiquement. Ou partez en paix. Elina accepta, le cœur lourd, sachant que le repentir signifierait renier Céline, renier elle-même. Cette nuit-là, sous un ciel étoilé comme un voile de deuil, Elina rejoignit Céline sur les berges du Guadalquivir. Les gitanes chantaient au loin, leur voix rauque tissant des complaintes d'amour perdu. Ils veulent que je mente, confia Elina, la tête sur l'épaule de Céline, inhalant son parfum de peinture et de sel marin. Céline caressa ses cheveux. Et toi? Mon amour? Que veux-tu? Elina pleura, ses larmes se mêlant aux eaux du fleuve. Toi. Toujours toi. Mais à quel prix? Elles s'embrassèrent. Un baiser salé de désespoir? Sous les arches des ponts où les amants de Séville venaient jadis jurer fidélité éternelle. Pourtant, la trahison guettait, plus sournoise qu'un serpent dans l'Éden. Pedro, aigri par un passé de veuvage amer, avait fouillé la maison d'Elina pendant son sermon, découvrant les lettres, les photos volées lors de leur escapade à Cordoue. Il les montra au conseil en secret, alimentant les flammes de l'indignation. Elle nous a tous trahis, siffla-t-il, ses yeux luisants de vengeance personnelle, car Elina, autrefois, avait refusé ses avances maladroites, préférant la solitude du cloître. Le lendemain, les rumeurs devinrent cris, des tracts distribués dans les marchés, appelant à un boycott de l'Église. Elina, marchant dans les rues, sentit les regards comme des poignards. Une pierre lancée depuis une fenêtre frôla son épaule. Un avertissement muet. Elle courut vers Céline. Haletante, nous devons partir. Ce soir. Mais Céline, les yeux brillants, secoua la tête, non. Affronte-les. Montre-leur que l'amour triomphe. Elina, déchirée, accepta. Le climax approchait.
dans la chaleur étouffante d'un Séville qui étouffait ses secrets. Les jours suivants s'étirèrent comme une procession de la Semana Santa, lourde de croix et de murmures. Elina, soutenue par Rosa et le père Ignacio, prépara son discours de repentir, non pas un aveu de faute, mais une défense de l'amour comme voie divine. Je parlerai de la grâce, confia-t-elle à Céline lors d'une rencontre clandestine dans les jardins de l'Alcazar, où les fontaines chantaient des romances morts. Céline, peignant un portrait d'Elina au milieu des orangers, répondit, parle de nous. De la façon dont ton cœur bat plus fort quand je te touche. Elina rougit. Ses doigts entrelacés à ceux de l'artiste, c'est du suicide. Mais pour toi, je le ferai. Leur amour, né dans l'urgence de Grenade, était un poème vivant. Flashback, 2 ans plus tôt. Sous les arches du Généralif, Elina avait fui la rigidité d'un débat théologique pour respirer l'air embaumé des roses. Céline y était. Son chevalet dressé face à la Sierra Nevada enneigée. Vous capturez l'âme de la montagne? Avait dit Elina, approchant timidement. Céline avait ri. Un son comme le tintement des cloches de la cathédrale de Grenade, et vous? Vous la prêchez. Mais dites-moi, pasteur, croyez-vous que Dieu a une couleur préférée? La conversation s'était prolongée jusqu'au crépuscule. Passant des sacrements au secret de l'atelier comme Céline, orpheline de Marseille, avait trouvé dans la peinture une prière silencieuse. Elle s'était revue le soir, dans une taverne cachée des Albécines, où le thé à la menthe masquait l'odeur du haschisch et des amours volés. J'ai toujours su que j'aimais les femmes, avait avoué Céline, ses yeux verts plongeant dans ceux d'Elina. Mais toi, une pasteur? Elina avait hésité. Puis murmuré, le Seigneur m'a appelé à aimer sans limite. Leur premier baiser, sous un ciel étoilé de Grenade, avait été un séisme, lèvres douces, mains hésitantes. Le monde s'effaçant dans un tourbillon de jasmin et de désir. Depuis, leur relation s'était nourrie de voyages secrets, une semaine à Ronda, où les ponts sur le Tajo symbolisaient leurs liens fragiles, des nuits à Séville. Dans la maison d'Elina, où les guitares flamenco du voisin rythmèrent leurs étreintes. Mais à présent, ce passé idyllique se heurtait à la réalité brutale de Triana. Pedro, le traître, avait convaincu les anciens de convoquer une assemblée extraordinaire. Elle doit partir, ou nous fermons l'église, clamait-il dans les tabernats. Sa voix rauque portée par le vent du sud. Rosa, alliée fidèle, glissa à Elina une lettre anonyme, méfie-toi de Pedro. Il a perdu sa femme à cause d'un amour interdit, il est ce qu'il ne comprend pas. Elina, le cœur serré, comprit la profondeur de la trahison. Pedro n'était pas seulement un fidèle déçu, mais un homme brisé, projetant ses ombres sur elle. Le soir avant l'assemblée, Elina et Céline se réfugièrent dans une petite chapelle abandonnée sur les rives du fleuve, vestige d'une ère où les conversos priaient en secret. Là, sous une madone effritée, elles firent l'amour pour la première fois depuis l'orage de l'église, un acte de rébellion tendre. Corps enlacés sur un autel de fortune, la lune filtrant par les fenêtres brisées. Si on me chasse, viendras-tu avec moi? Demanda Elina, sa tête sur la poitrine de Céline, écoutant le battement régulier comme un psaume. Céline embrassa son front, jusqu'au bout du monde. Ma sainte rebelle. À Paris, peut-être, où l'amour est une révolution quotidienne. Elles rirent. Un rire fragile. Mais le doute rongeait Elina, quitter Séville. S'était abandonné ses racines, les âmes qu'elle avait sauvées. L'assemblée se tint sous un soleil impitoyable.
La cour de l'église bondée comme pour une feria. Elina monta sur l'estrade improvisée, sa Bible à la main, face à une mer de visages hostiles. Pedro se tenait au premier rang, bras croisés, un sourire victorieux aux lèvres. Mes chers fidèles, commença-t-elle, la voix ferme malgré le tremblement intérieur. J'ai entendu vos colères, et je les accepte comme un feu purificateur. Oui. J'aime une femme. Céline est entrée dans ma vie comme la lumière dans les ténèbres. Et notre union est bénie par un Dieu d'amour infini. Un grondement monta de la foule. Mais Elina poursuivit. Citant Isaïe, le loup habitera avec l'agneau, et la léopard se couchera avec le chevreau. Rosa applaudit la première, suivie d'une minorité silencieuse. Pedro bondit, mensonge. Elle nous a trahis avec ses lettres impudiques. Il brandit les missives volées, lisant à voix haute des passages intimes, ton corps est mon temple. Les mots, arrachés à leur contexte, sonnèrent comme des blasphèmes. Elina blêmit, sentant la trahison comme un coup de poignard. Comment as-tu osé, cria-t-elle, les larmes aux yeux. Ces mots étaient sacrés. La foule, partagée, hésita, certains murmurèrent leur honte face à cette violation privée. Le père Ignacio intervint, c'est de la profanation. Pedro. Elina. Pardonne-nous notre faiblesse. Mais le mal était fait. Les anciens, sous pression, votèrent, Elina serait suspendue un mois. Le temps d'une réflexion spirituelle. Céline, arrivée discrètement, se fraya un chemin jusqu'à elle, viens avec moi. Maintenant. Elina, brisée, secoua la tête, je dois rester. Pour les innocents comme Rosa. La nuit tomba sur Séville comme un linceau. Et les amantes se séparèrent sur le pont de Triana. Leurs mains se lâchant dans un adieu muet. Les semaines de suspension furent un exil intérieur. Elina erra dans les ruelles, évitant les regards, consultant le père Ignacio dans son confessionnal exigu. L'amour homosexuel n'est pas un péché. Ma fille, lui dit-il un soir, sa voix chevrotante. C'est une grâce rare, comme la Vierge apparaissant à des humbles. Mais l'Église. Ah. L'Église est faite d'hommes. Elina pleura, se rappelant sa vocation, orpheline elle-même, recueillie par un pasteur qui lui avait appris que la foi était un pont, non une prison. Céline, de son côté, exposa ses toiles dans une galerie du centre, des portraits d'Elina comme une Judith sévillane, décapitant les préjugés. La presse locale s'empara de l'affaire, titrant « Le scandale de Triana, une pasteur et son amante française ». Des soutiens affluèrent des féministes de Madrid, des artistes de Barcelone mais aussi des menaces, des appels anonymes, des croix brûlées devant la pension de Céline. Pedro, sentant le vent tourner, tenta de se racheter en rendant les lettres. Mais Elina les brûla. Un rituel de purification amère. Le climax survint lors de la fête de la Vierge de la Esperanza Macarena. Quand Séville s'illumine de cierges et de saetas. Elina, invitée malgré tout à bénir la procession, se tint sur les marches de l'église. Céline à ses côtés, venue malgré le danger. La foule, en transe, les acclama d'abord pour leur courage. Puis Pedro surgit. Ivre de vin et de rage, sorcière. Vous souillez notre Vierge. Il lança une torche éteinte, qui roula à leurs pieds. La confusion éclata, cris, poussés. Et soudain, un fidèle zélé frappa Céline à l'épaule, la faisant chanceler.
Elina hurla, se jetant sur Pedro. Assez. Cet amour est plus pur que ta haine. La Vierge passa. Ses yeux de verre semblant bénir les amantes au milieu du chaos. Rosa et le père Ignacio formèrent un rempart humain. Et la procession s'arrêta. Le prêtre principal murmurant, « Paix. Au nom de Marie. » Pedro, maîtrisé, s'effondra en sanglots. « J'ai perdu ma Carmen à cause d'un amour comme le vôtre. J'ai eu peur. » La révélation désarma la foule, des mains tendues offrirent des fleurs. Des excuses. Mais le prix était payé. Elina, épuisée, comprit que Séville, malgré son âme, ne pouvait les contenir. Partons, dit-elle à Céline ce soir-là, dans les bras l'une de l'autre sous les étoiles. Vers un horizon où l'amour est loi. Le départ de Séville fut un arrachement lent, comme une olive pressée pour son huile d'or. Elina rangea ses livres sacrés dans une valise usée, glissant entre les pages une rose séchée de l'Alcazar, dernier témoignage de leur premier rendez-vous. Céline, pratique comme une Parisienne, emballa ses toiles et ses pinceaux, promettant, nous irons à Ronda. D'abord. Là où les amours suspendus sur le vide apprennent à voler. Rosa les accompagna à la gare. Les yeux humides, tu as semé des graines? Elina. Elles pousseront. Même dans le désert. Le père Ignacio bénit leur union en secret. Un rituel improvisé sous le porche de San Sébastien, que l'Esprit descende sur vous comme sur les apôtres à la Pentecôte. Le train cahotait à travers l'Andalousie. Paysage de chênes lièges et de villages blancs accrochés aux falaises. Elina, la tête sur l'épaule de Céline, revivait les événements en boucle douloureuse. La trahison de Pedro, révélée lors de la procession, avait été un catharsis. L'homme, rongé par le suicide de sa femme, une lesbienne forcée au mariage, avait projeté sa culpabilité sur elle. Il m'a écrit une lettre d'excuse, murmura Elina, lisant les mots tremblants, pardonnez-moi, pasteur. J'ai vu en vous le fantôme de mon échec. Céline serra sa main, la haine est souvent un miroir brisé. Mais nous sommes entières. À Ronda, la ville des ponts infiniment romanesques, elles louèrent une chambre dans une posada surplombant le Tajo. Ce gouffre où les vents hurlent des légendes de bandits et d'amants. Les jours s'écoulèrent en une lune de miel tardive, promenade main dans la main sur les sentiers escarpés, où les vautours planaient comme des anges gardiens, dîner de gazpacho et de jamon dans des bodegas où les guitaristes improvisaient des seguirillas sur leur amour. Céline peignait Elina au bord du précipice. Sa silhouette noire contre le ciel turquoise, tu es la prêtresse du vide. Celle qui comble les abîmes. Elina, libérée du col clergyman, laissait ses cheveux flotter au vent, riant pour la première fois depuis des semaines. Pourtant, les ombres persistaient. Des lettres de Séville arrivaient, Doña Maria, repentante, envoyait des châles tissés à la main, Pedro, en thérapie avec un prêtre progressiste, promettait de réparer l'église. Mais Elina doutait de son appel. Suis-je encore une pasteur? Sans autel? Confiait-elle à Céline lors des nuits où la lune argentait le gorge. Céline, pragmatique, répondait, ton autel est ici, dans nos cœurs. Ou peut-être à Paris, où les églises se transforment en théâtre et les âmes en poètes. Elles parlèrent longuement de l'avenir. Céline exposerait à Montmartre. Elina pourrait enseigner la théologie libératrice dans une université laïque. Mais le cœur d'Elina tirait vers l'Espagne, cette terre de passion contradictoire, où la foi et la flamme dansent un tango mortel. Un soir, lors d'une fête locale, la Romeria de San Bernabé, elles dansèrent le flamenco sous les guirlandes de lumière.
Elina, vêtue d'une robe rouge volée à Céline, tapa des mains au rythme des palmas. Son corps s'ouvrant à une sensualité longtemps réprimée. Céline, en pantalon noir et chemisier blanc, la serra contre elle lors d'une bulle rialante. Regarde-les. Il nous voit et sourit. L'Andalousie guérit ses blessures. Mais au milieu de la joie, un messager de Séville arriva, l'église menaçait de fermer sans Elina. Reviens, implorait la note signée Rosa. Pedro a confessé, la communauté pardonne. Le dilemme déchira Elina comme le Tajo lui-même. Rester à Ronda signifiait la paix. Mais l'oubli, rentrer. C'était risquer une nouvelle tempête. Céline, sentant la tourmente, proposa un compromis, accompagne-moi à Paris un mois. Laisse Séville mûrir. Elina accepta, le cœur gonflé d'espoir fragile. Leur voyage vers la France fut une odyssée douce amère, arrêt à Malaga, où elles nagèrent nues dans la Méditerranée au lever du soleil, à Valence, où les paellas partageaient l'air des vœux renouvelés. Paris les accueillit sous une pluie fine, comme un baptême laïque. L'appartement de Céline, au marais quartier des amours libres, était un chaos créatif, toiles inachevées, livres de Sartre et de Beauvoir empilés, une vue sur les toits de zinc. Elina, dépaysée par les klaxons et les cafés bondés, trouva refuge dans les librairies de la rive gauche, dévorant des essais sur la théologie queer. Ici, l'amour est une philosophie, nota-t-elle dans son journal. Tandis que Céline l'initiait au bistrot où les couples comme elles étaient la norme. Mais l'idylle parisienne révéla de nouvelles fissures. Céline, immergée dans son monde artistique, passait des nuits à vernir des tableaux. Elina, oisive, se sentait comme une exilée spirituelle. Tu me manques, même quand tu es là, avoua-t-elle un soir, lors d'une dispute orageuse près de la Seine. Céline, blessée, répliqua, et toi? Tu portes encore Séville comme une croix. Les mots blessèrent. Rappelant la trahison passée, Elina se demanda si leur amour n'était pas une prison dorée. Un refuge contre le monde plutôt qu'une conquête. Le point de rupture vint avec une invitation, le père Ignacio, mourant, appelait Elina pour un dernier sacrement. Il veut te confier l'église, écrivit Rosa. Elina, déchirée, embarqua seule pour Séville, laissant Céline à Paris avec une promesse, je reviens. Pour nous. Le vol fut un tourment, vision de Pedro repentant, de Doña Maria priant pour leur pardon. À l'atterrissage, la chaleur andalouse l'enveloppa comme un reproche. Séville l'accueillit en liesse contenue. L'église Saint-Sébastien, rénovée par des dons anonymes, bourdonnait de fidèles. Pedro, vieilli d'un siècle en un mois, s'agenouilla devant elle, pasteur. J'ai péché contre l'amour. Permets-moi de servir. Elina pardonna, les larmes coulant, et officia la veillée pour le père Ignacio, dont le dernier souffle fut, aime. Elina. C'est le seul commandement. La communauté, transformée, acclama son retour, des discours sur l'inclusion, des ateliers pour les exclus. Mais sans Céline, le triomphe sonnait creux. Elina écrivit des lettres fiévreuses, Paris t'attend en moi. Reviens. Céline répondit par un tableau expédié, Elina sur le pont de Triana, tendant la main vers une silhouette blonde au loin. Le message, je suis là. Mais choisis-nous. Pas les ombres. Elina choisit. Elle démissionna partiellement, déléguant à Rosa, et prit un train pour Paris. Le vent de Ronda,
Porteur de promesses. Les réunit enfin sur la plateforme de la gare d'Austerlitz. Un baiser sous la pluie parisienne scellant leur pacte, un amour nomade. Entre Séville et la ville lumière. L'exil devint renaissance. Elina et Céline s'installèrent dans un compromis géographique, des mois à Paris, où Elina fonda un cercle de théologie inclusive dans une chapelle reconvertie en café philosophique, des saisons à Séville, où elle revenait comme une légende vivante, prêchant un évangile d'amour sans chaîne. Pedro, racheté, devint son diacre, canalisant sa douleur en aide aux jeunes LGBTQ+ du barrio. Doña Maria tricotait des écharpes arc-en-ciel. Rosa épousa une artiste catalane sous la bénédiction d'Elina. La communauté de San Sébastien fleurit. Un phare dans l'Andalousie conservatrice, où les processions incluaient désormais des bannières de fierté. Leur amour, affiné par les épreuves, s'approfondit en une symphonie quotidienne. À Paris, Céline exposa une série, Amour suspendu, inspirée de Ronda, où Elina posait comme muse, son corps olive contrastant avec les falaises abruptes. Les critiques saluèrent, une ode lesbienne à la grâce divine. Elina, de son côté, publia un pamphlet, L'amour au-delà des dogmes, best-seller dans les milieux progressistes, traduit en espagnol pour les luttes ibériques. Tu es ma co-auteure, disait-elle à Céline, lors de leur promenade le long de la Seine, où les ponts comme ceux de Ronda symbolisaient leur lien indéfectible. Pourtant, les cicatrices persistaient, comme des azulégeaux fissurés. Elina revivait parfois l'entrée de Céline dans l'église. Ce moment de lumière et de damnation. Et si j'avais fui plus tôt, se demandait-elle dans les nuits insomniaques. Céline, pragmatique, répondait, nous aurions manqué la cathédrale que nous avons bâtie. Elle consultait une thérapeute queer à Montparnasse, dénouant les nœuds de culpabilité et de trahison. Pedro leur écrivit une fois, merci de m'avoir sauvé de ma propre ombre. La lettre, lue à deux voix, c'est là leur pardon mutuel. Un été, elles retournèrent à Grenade, lieu de leur genèse. Dans les jardins du Généralif, Céline planta un jasmin en mémoire du père Ignacio, pour les amours qui osent fleurir. Elina, émue, récita un poème de Lorca, le martyr du poète homosexuel en l'Andalousie, et elles dansèrent, pieds nus sur l'herbe, un tango intime sous les arches nasrides. Tu es ma Grenade, murmura Elina, ses lèvres contre l'oreille de Céline. Et toi, ma Sierra éternelle, répondit l'artiste. Le climax de leur histoire ne fut plus une tempête, mais une célébration, un engagement discret lors de la feria de avril à Séville, où les flamencos et les rebugitos masquèrent leurs vœux. Entourées d'amis, Rosa et sa femme, Pedro sobre et souriant, elles échangèrent des anneaux gravés d'un vers du cantique, je suis à mon bien-aimé, et mon bien-aimé est à moi. Pas de prêtre, pas de contrat, juste l'amour, nu et sacré, sous un ciel andalou constellé. Des années passèrent, et leur légende s'effaça doucement dans les ruelles de Triana, remplacée par de nouvelles histoires d'acceptation. Elina, grisonnante mais toujours ardente, enseignait à distance, Céline, exposant à Bilbao et à Lisbonne, peignait des icônes lesbiennes pour des églises progressistes. Elles adoptèrent une petite fille, Sofia, orpheline de migrants, élevée dans un bilingualisme d'amour, français chantant et espagnol passionné. Le dénouement fut humaniste, teinté de mélancolie douce, non une fin heureuse hollywoodienne, mais une vie tissée de joie et de deuil, où l'amour triomphe non par miracle, mais par ténacité. Un soir d'automne, à Paris,
Elina et Céline, assises sur un banc des Tuileries, regardèrent le soleil se coucher sur le Louvre. Si c'était à refaire, demanda Céline. Sa main dans celle d'Elina. La pasteur sourit. Les yeux brillants, chaque instant. Pour cet amour qui a défié les cieux. Et dans le vent du soir? Un murmure, Dieu? S'il écoutait. Souriait enfin.